Norbert, kindlasti selle hooaja kõige magusam võit siit Narvast. Väga viimasel hetkel jäi see värav täna. No mäng on selline, et tuleb mängida kõik 90 minutit ja plus need minutid ja sekundid, et ikkagi olla see jalgpall niimoodi, et kui juba mäng on peaaegu läbi saama, siis tuleb nii-öelda loobuda või loobumise mõtte nii-öelda, kui mähe pähe tekki, et oleks see selle mängu sellekel kaotanud. Et, nii mängitele me õpetame alati olema viimase sekundini mängus sees kui ka samas ikkagi endale. Et, me teame, et kogu aeg on mingisugused muutused võimalikud ja me kogu aeg kõrval nuputame, et mis käik veel, mis moodi peaks te mängul ära lahendama kuni viimase sekundini välja. Ja see mäng nõudis meilt taktikalisi muudatusi nii vahetustega kui ka asetusega ja enneks lõpuks toimis. Sagari Tugiainen oli õigel ajal õiges kohas, et see mees oskab ära vaid lüüa. No selle jaoks see mees ei võetud on, et seda see mees teab, jah, kuidas ära vaid lüüa. Natukene nüüd mängust pikemalt ka, et esimene poolaeg kontrollisime seda mängu, aga samas ega Smiskool üle liia palju tööd ei olnud. Ja see mängu kontrollile pigem palli valdamises meie käes nii-öelda vastase suhtes võib öelda, et kui nende ju eesmärk oli mängida kaitsest lähtuvalt ja kontrate peale, siis ka nemad nii-öelda võtame teisel poole, siis kontrolli enda kätte nii palju, et me ei muutu neile niivõrd ohtlikuks. Esine poolega nad jäid hätta, et me tekisid auke võimalusi, aga me ei kaustanud ära neid. Teine poolega, jah, oli see mäng oluliselt rohkem lukus ja seal oli see koht, kus siis nii-öelda ajakitsa ala peale pidime selle mängu lahti arutama, aga jäi sellisest vähesest teravust ikkagi sellest puudu, et see tõttu pidime mängu natuke viima, me küll väga sirgjooniseks siin viinud, aga ütleme ründes viisime rohkem jõudu nii-öelda nii pikkusine ajal kui ka lisamängijana ja see tõi selle võidu saa. Täna tundus ka, et ka selline meeskondlik kaitse toimis väga hästi, et isegi kui me palli kaotasime, need palli kaotasid oli oma jagu, siis me võitsime ka väga-väga palju palle kiiresti tagasi. Ja selles osas tuleb üldse nagu meeste laua anda, et ikkagi mängiti kuni viimase sekundini, no tõesti mängiti niimoodi, et ei olnud sellist emotsionaalset ära kukkumist või meelheidet või sellist hetke, kus sa näed, et nüüd on nagu mehed murdunud ja mängiti terviklikult ennast kõik andvalt nii kaitsku rünnakul. Et oli selgelt näha, kus mingitel mängitel juba nagu viist raskem, aga hea on see, et kogu meeskond innustas neid ja toetas neid lõpuni mängima ja see oli jah, ikkagi meeskonna töövõit. Ja lõpetuseks kindlasti sellise võidu, sellise emotsiooniga on nüüd hea jällegi treeningutele tagasi minna ja juba valmistuda järgmisega nädala mänguks Kaljuga. No eks alati selliste head emotsiooni pealt ja võitude pealt on meeskool lihtsam alustada nädalat, aga jah, järgmine nädal hakkab juba jälle kõik selles mõttes nagu uue energiaga pihta ja uus mäng ees ja tuleb jälle väga hästi selleks mänguks ettevalmistada. Aitäh! Sagari Tugiainen onnitelud ihana maalisele lopuhetkel. Oliko see sunura on üksi tärgemeestä maalista? No kyllä, ehkä niinkin voisi sanoa, että oli totta kai kiva tehdä maali tolleen lopussa. Oliko se tämmöinen helppo pallo pistä sinne bossin? Tai? Oli, sehän oli helppo pallo Frollo antoisiin. Mä en vaan näin, että tilaa huusi Frollolle. Frollo antoi hyvä syötä. No tää oli ehkä vaikein peli, totta kai ne meni tiukalle loppuun asti. Mutta tosi hyvä alku, neljä ottelu, neljä voittoa ja jatketaan ensi viikonloppuna samalla.